kembali lagi sama aku Alisa Isti. Jadi kali ini Alisa bakal kasih tahu kalian. Tunggu, tapi jangan lupa subscribe. Oke, jangan lupa subscribe. Mudah banget lah pokoknya. Subscribe, jangan lupa subscribe. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian. Jangan lupa like ya. Oke, jadi kali ini Alisa bakal kasih tahu kalian tentang hewan-hewan Alisa. Oke, dan bakal kasih makan. Alisa punya 3 sih. Oke, dan yang pertama adalah ikan. Aku udah duduk di sini tuh ikannya. Dia udah pada makan. Kasihan ya. Tapi aku ini ikannya cuma satu tuh, ikan black ghost tuh yang keluar. Tuh. Ini ikan kakak aku manggilnya karena aku orang Sunda, tapi sama aku Jawa, sama aku Sunda. Ini karena adek aku bungsu. Mamaku punya 4 anak, aku anak kedua. Adek aku yang perempuan yang terakhir. Ini punya dia, sama ikan kuning itu semuanya. Tuh, ikan kuning itu punya dia. Ini ikan mais, itu ikan mais. Tuh. Yang lari-larian itu tuh. Yang di Korea ada item-itemnya. Ini ikan mais juga. Oke ya, udah sengaja aku kasih batu bata biar bagus saja. Iseng-iseng. Dan aku kasih makan yang ini belum aku kasih makan sih. Jadi bakal aku kasih makan. Jadi makannya sedikit doang. Tadinya punya 2, tapi makan sama kucing aku. Sayang. Oke, aku bakal ngasih makan kayak gini aja, soalnya kan dikit, jadi aku bakal dari dia bakal kasih makan. Dia mau. Tuh, warnanya bagus banget ya. Oh, dia bakal kasih makan dikit lagi. Warnanya bagus banget ya. Bakal sedikit lagi dah. Selesai. Kalian bisa lihat loh. Tuh dia kayak umurnya udah lama, terus dia udah gedean gitu. Tapi masih cukup lah teman-teman. Dia takut. Oke, udah. Ini kan udah aku ada kapal-kapalan. Kayaknya Ayora kan kesini. Ayo, sekarang aku bakal kasih tahu kalian kucing. Ini dia namanya Ciko. Dia habis dijemur. Kalian jangan pernah kalah sama kucing. Sekarang lagi ada virus corona, kalian harus tetap berjemur. Dan kucing aku juga, jadi aku belum banyak PR. Saya tuh kucing aku tadi udah kan aku mau ke kura aku di belakangnya guys. Itu kucing aku yang makan ikan cupangnya di aku. Ini kura-kura Brazil ya guys. Ini kura-kura Brazil. Nih. Ini kura-kura Brazil. Jadi itu